марха кхобуш а волуш, дукха тӀех йовха йолуш, бага хи кхарза мега боху, цхьауза далахь, масийттаза далахь а, хала долуш кхаба. И бага хи кхарза мега, хи кхаьрзехь догӀу ма ца догӀу марха, делахь а дезаш дац иза. Олу-кх Ӏеламнаха, дезаш дац и бага хи кхарзар. Амма кхарза мегий аьлча, мега, кхаьрдаш марха догӀу аьлча, ца догӀу, кийрахь и мел доцу. Лакъит ибн Сабирас: «وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما». Хьо мер чу хи кхоьршучу хенахь дика кхарзалахь а, хьо марха доцуш волчу хенахь. Марха долуш волчу хенахь иштта чӀогӀа ма кхарзалахь бохург ду иза. Легаш даха иза герга долу дела. Хьо хьараман герга вуш валахь, и хӀума генавалар гӀолехь ду. Мегаш доцу хӀума хьо герга вуьгуш долу хӀума дуй, иза лардан дезаш ду шарӀангахь. Хьадисангахь ма-дарра: «إن الحلال بين وإن الحرام بين». Хьанал дерг билгал ду, хьарам дерг билгал ду. «وبينهما أمور مشتبهات». Цу шинна юкъахь и шеко йолуш хӀуманаш ду. «لا يعلمهن كثير من الناس», дукхачу нахана ца дойуш. «فمن اتقى الشبهات», шеко йолуш хӀуманашех генаваьлларг варий, «فقد استبرأ لدينه وعرضه», цо шен дин а, шен сий а лардина цо. «ومن وقع في الشبهات», шеко йолуш хӀуманна герга ваханий, хьанах тера ву хаьий боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам? «كالراعي يرعى حول الحمى». ЖоӀо вуй, нехан дӀахьулйина йолу керта йистехьа жа даьржаш волу. «يوشك أن يرتع فيه», муьлххачу хенахь цу керта иккхина, цу кертахь дерг талла дан, дода, мегаш герга ма ду цигахь бан, иштта ду баха. Цунах бага хи кхоьршучу хенахь, легаш хи кхоьршучу хенахь, гӀарт а кийра эккха хӀун дийр ду? Аккха, ца хууш кийра дахана алиш ма яц иза. والله تعالى أعلم.